Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Nĩ saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa mũthya wa mwai wa 8, nĩ matukũ 31 mwai wa 8 mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũandĩki mũnene nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kanisa wa ABC vaa Masakũ, Deacon Daniel Yumbya, nĩwenda atongoi na ateti kũĩmĩa ngwatanĩo na vate kũtolonga mũuo mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Aineenea kũũya Kakũtha, Kangundo, Yumbya aweta kana ĩvyũvyo ĩla yonekete maũndũnĩ ma kĩũteti vaa Kenya nĩ kwĩthĩwa atongoi amwe mateenda kwĩtĩkĩla kũkosowa na maĩlĩte kwĩanĩsya mawatho moo ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte mbee wa ũsakũani mũnene kũvika. Ĩngĩ nĩwenda atongoi ma kanisa kũete ateti vamwe na kũmataa ĩũlũ wa maũndũ ma ũũmwe na mũuo wa nthĩ, nĩ kana kũsiĩĩa maũndũ ala methĩĩtwe mayonekana na matonya kũtolonga mũuo kwĩ mwene nthĩ. Tunapaswa kuishi kwa amani, na amani ni muhimu kwa Wakenya. Nimeona kwamba kumeanza kuwa na vurugu wakati watu wa siasa wanaenda kwa mikutano inafanyiwa, watu wanavuruga. Vurugu ziachwe. Wale ambao wanapanga kuvuruga mikutano ya wengine, tafadhalini, hii ni tabia ambayo haifai kuonekana katika sehemu hizi zetu, na hii inachangia kwa sababu nilisema wiki 2 zimepita, nikaambia IEBC waanze na shughuli za kuandikisha wapiga kura, kwa sababu wananchi wako tayari na wako determined kuchagua viongozi wanaowapenda. Hivyo basi, nafasi sasa imetolewa na IEBC. Natoa wito kwa Wakenya wale ambao wamefikisha umri wa kuchukua vipande, wale wako na vipande, wale wako na vipande wachukue kura, wale hawana vipande wachukue vipande na wajiandikishe ili tuchague viongozi ambao tunawapenda. Kile ambacho ningependa kutoa wito kwa viongozi wa sasa, wale ambao walichaguliwa, kuna wale walitoa ahadi. Tafadhali, wakati wa scorecard umekaribia, uko na nafasi ya sasa kufanyia mwananchi kazi yake. Kama hujafanya kazi na hujatekeleza wajibu wako, tayari wananchi wataamua. Hivyo basi, hata wale wapya ambao wanajitokeza, ningependa kuambia kwamba wauze sera na wasikuwe na vurugu, kwa sababu Kenya ni nchi ya amani. Viongozi wa makanisa nawahimiza, wale viongozi wa makanisa, tafadhalini chukueni nafasi yenu katika uongozi wa kanisa na mutoe mwelekeo kwa jamii ili jamii iweze kuishi kwa amani. Na hawa viongozi muwaite kwa mikutano ili vurugu na mgawanyiko ulioko, hasa hasa wakati siasa zinapokaribia, huo uhasama uweze kupungua. Onthe methe na mũuo. Na andũ ala mekwĩtya ivĩla, na ala mekũvuruga mbũmbano sya ala mekũkũmbana, andũ maeke kwĩka ũu. Nũndũ andũ onthe mena ũthasyo wa kwĩka ũndũ mekwenda. Kwondũ nthĩ yitũ ya Kenya yĩenda andũ mena mũuo. Na kwoou andũ maitũ onthe mekale na mũuo na maikwatana. Alexander Kilonzo, ũla nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma mũika kũũya Matũngũlũ, nĩwaumanĩa kĩko kĩla kĩnoonekie kũũya kauntinĩ ya Tharaka Nithi, vala ũmbano wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũnatolongilwe. Kilonzo aineena kyathĩnĩ kĩmwe kũya Tala, awetie kana atongoi mena ũthasyo wa kwĩthukĩĩw'a, na mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle kwĩsa kũkwatwa nĩ mĩtuo ta ĩsu, ateo yaĩle kwĩkala vamwe na mũamba kũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa kĩvĩla kya president kĩmũthengeeie yu. Syana tienda kula, tienda kula, mũtumĩa mũnana waikala vaa. Kaa hapa, Nancy. Ĩtĩnonie thĩna mũnene mũno mwana witũ Kalonzo ndathĩnĩw'a kũye Tharaka Nithi. Ayĩũngama akaneena, tĩsĩ nthĩ ĩno itũ ũndũ yĩna democratic, kĩla vandũ akembwa inewa eko. Na ithyĩ ũla umĩte ku okaa kũũ tĩkamũkũnĩa ngemi na nzĩlĩlo tĩteũmũkũlya. Kĩla ndonya ũmũkũlya, tĩkethĩwa kĩndũ kĩtawa unity, ithyĩ ta Akamba. Watata ũsisya ve mbaĩ yĩtawa Mbaluya, tyo mũmyene vae? Ve mũsee waĩ woo wetawa marehemu Kijana wa Malwa. Ũsu ũũ waneenaa na wasya ũmwe, na ĩw'a membwaa me vakuvĩ na ĩla keki ya silikalĩ. Ĩla wakwie manyaĩĩka ta nguku, me na myaka saidi ya 20 matavathengeea, na ĩvasongetwe ũu o na ĩngĩ 20 matesa ũthengeea kĩvĩla kyukyu. Ithyĩ tũinaĩ o vakuvĩ ĩla Kibaki waĩ vo, Kalonzo waĩ vice. Yu ĩvuso ti yĩĩ, ti ũkĩnyungĩĩa. Kwoou kĩla ndonya ũmũkũlya kwa ndaĩa, tĩithi tĩkokĩlya wasya ũmwe, tĩkaneenea wasya ũmwe, na ũkoona tathengeea kĩvĩla kyukyu. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ndineena na andũ ma West nĩona me aingĩ vaa. Nyie numĩte vaa Katanginĩ, na nĩ ũmwe ĩvinda yĩĩ yũkĩte mathaũ asu mevo ma 2027. Ngwĩmbwa ndyĩtya kĩvĩla kya MCA vau, na nĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, tondũ ninyie ũla ũtakĩaa na wĩthĩtaa mchapakazi, mũkangwate kw'oko nĩ kenda tĩkone ũndũ tĩkokĩlya kĩsio kitũ. Amwe ma atongoi ma iwango sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩmaendee na ũkũnĩa maleve ũtongoi wa President William Ruto, vala meũthuthya ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ na Kenya kwa vamwe kũnenga mũsumbĩ ĩvinda no kana kwĩanĩsya manifesto yake kwĩ mwene nthĩ. Maineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Karucho ĩla yĩ kauntinĩ ya Kirinyaga, atongoi aa mevo aandĩki anene katĩ wa atongoi angĩ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya nĩmaendeeaa na kũkathĩĩa ĩmwe ya mĩlatĩ ĩla silikalĩ yĩkĩte na kũweta mawatho onthe kwĩ ene nthĩ ta mekwĩanĩw'a. We are keeping the promise. The promises that were made to the people. The people of this region, the people of this county, and we have already achieved some. But the ones that we have not fulfilled or we are still ongoing, that are still ongoing, they are going to be finished within no time. So let us join hands. Let us work together. Let us look forward. Let us look focused. And let us get to the next level together. Muliambiwa hii serikali ni yenu. Na kama serikali ni yako, kama boma ni yako, utatoroka? Utaenda wapi? Si ni afadhali ukae hapo ndani ufagie? Kaa hapo ndani. Kama boma ni yako, unakaa ndani, unafagia ile boma, unapanda maua na unaongezea zile kuku zenye ziko hapo, ndio uweze kukauza zikiwa mingi. Nyota Program, nafikiri kuna kijana amebonga hapa hivi, akasema kuna venye hizo do hazijafika kwa grao. Nataka kukuambia cheki, bado tunafanya hizo mikakati. Wacha niongee lugha yao Kisheng kidogo, ndio wapate hiyo venye hiyo vibe. Inasemekana hiyo vibe kidogo. So, tunataka kufanyaje? Tumesakanya mayouth 5 million ambao tunawatrain ndio wajue venye watafanya mabiashara. Out of this, 100K of them, kila mtu atapatiwa 50K ya kuanza biashara ndogo ndogo. Unacheki? Wengine hamjui hiyo story. Alafu kila ward, hii ni ward gani inaitwaje? Ward yenu inaitwa ata? Njokeini. Every ward, 70 youth are going to get the 50,000 across the whole country, 1,450 wards across the country. So mtupatie muda kidogo sana, najua kumekuwa na delay kidogo, tulikuwa tumeanza hii mwezi ya July, lakini believe you me, tumeweka over 20 billion kwa hiyo project na tuko tayari kufanya hivyo kama serikali. Avisa mũnene ũla ũũngamĩte ndawa mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaweta kana masivitalĩ ma Kitui mena ndawa mbĩanu sya awau ma mowau kĩvathũkany'o ta kĩthũi kĩnene kana TB, HIV AIDS, vamwe na lĩu wa syana nini. Kĩĩ nĩ kumana na nzeke kana ndawa isu nitonya kwaa masivitalĩnĩ kumana na kũtilwa kwa ũtethyo ũla ũnaumaa nthĩ ya USA, vala Kamba waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ndawa ii syĩvo masivitalĩnĩ Kitui, na enda ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa isu kũendeea kũlatya masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ namo. Maitũ, nĩvethĩĩtwe na kũneenanĩsya mũno na andũ me na wasiwasi nũndũ wa ndawa ila syĩtawa ndawa sya program. Ndawa sya program nĩ ndawa sya TB, ndawa sya HIV, lĩu ũla ũnengae syana, ila syĩtawa formulas, na ndawa isu sya program. Andũ makĩthĩwa na wasiwasi makwasya nũndũ nthĩ ya America nĩnekie kũsi support syĩvo. Twenda kũhakikisha ana nzĩ maitũ kana syĩndũ isu tũtũnaikwatie. Mwei ũno ũthelile, twĩ nasyo mbingĩ. Kwoou syĩndũ isu syĩvo, ene nthĩ maitũ nĩmathi kwa sivitalĩ sitũ vala moseaa ndawa isu na nĩmakũikwata. Thank you so much. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũũngamya vilingi wa maũvoo vanini, twose ũthyũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange twambĩlĩlye kũũya ngalĩkonĩ ya kaunti ya Embu. Ndũkathi vaasa. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ Tala nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ii, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa King'uti mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kilili. Wa kana matukũ 4 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Embu nĩyavyaĩa ĩtheka mbĩlũ ya milioni 2.6 ya awau 60 ala makomete sivitalĩnĩ wa Embu Level 5 kavindanĩ kala sivitalĩ ũũ ũũtanĩa myaka 100 kuma wambĩĩa. Ala matetheka na ĩseso yĩĩ awau ala maiitĩtwe na makaemelelwa kuma sivitalĩnĩ ũũ nĩ kwaĩwa nĩ ilovia sya kũĩva meĩthĩwa mayĩnũka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, ngavana wa Embu Cecily Mbarire nĩwathanie kũalyũla sivitalĩ ũno kũvikĩĩa kĩwango kya ĩũlũ. As a way of celebrating 100 years, we do have patients who are stuck here because they have not been, SHA imewalipia ukuta ya mwisho, hawajaweza kulipa, wengine hawakuwa na SHA. Kwa hivyo tume waive bill ya 2.596 million, approximately 2.6 million, kwa hao patients wote. They are 60 in number. Patients wale tumelipia bill ni 60, majina yao tuko nayo, so they will be processed wote waweze kwenda nyumbani kesho. Asante. We are not yet where we want to be with this level 5. Let us pat ourselves on the back, but let us not get to a comfort zone. We still have a long way to go. I'm happy with FIF now. Money is not such a big challenge as it was before. So I pray that we continue to work as hard as we have worked in the last one year, two years, to get this hospital where it is today. To the naysayers, I want to tell you thank you, by the way, because kwa sababu ya hiyo mambo yenu, you made us work even harder. Otherwise, mlifanya vizuri because kama sio mimi, nyinyi, labda tungekuwa bado tuna think everything is well. So we are happy. Keep pushing us.